ma miẹn agbọn na na ye na, I rhan ẹmwẹ ovu. Iran mwẹ la ovbi mwẹ, u la owowo. I họn sẹ vberriọ wẹẹ, wo ovbi ọtẹn uwa, wo ovbi ọtẹn erha ghẹ ẹsọhẹ. Ighe ọ rhie owa mwa na, do gha gu uwa khọn, wa na gha khọn, wa na gha rre ovbi egbe, la owowo ovbi mwẹ. Lahọ, erha uwa, u miẹn erha uwa yan, ọ ke wu, erha uwa fua ọmwa, ẹtọlọ ọmwa, erha imẹ vbe ye. Wa la ovbi mwẹ ne uwa rhie mwẹ lẹre, la owowo. Ijọ ghẹ sẹ ne ima ghẹ sẹ mẹ gba mwẹ egbe ẹzọ. Agbọn ghẹ rinmwian irẹn ghe te I fẹko biẹ egbe nẹ. Vbene a na miẹn ighẹ ọ wu uyinmwẹ rhie iyẹn khian rrie ni, ẹ na fẹko biẹ egbe nẹ. Ma vbe avbe etiẹn ni ikpia ni, ọ koko ku. Imẹ ne ọ miẹn vbe ẹdẹ ne ọ na do a talọ vbe ibẹ, ma vbe zẹ yọ ẹre, rhunmwuda ma ọnii rhie obọ ye ne ofẹn vbe egbe ẹre. Ma kan mwẹ kan yan emwi ne ọ miẹn, ma kan mwẹ. Wẹ sẹ emwi. La ne uwa rhie mwẹ lẹre, la owowo. Ma ovbi mwẹ. Dobọ erha dee. Ye, emwi mwẹ. Egbe wọ mwẹ nẹ. Uwu izẹ ma le vbe na, ọ mẹ ye sẹ ẹghẹ ne a ya mu ẹn kie ra. Ne u rhie ikpu, ne u rhie ihu, ne u rhie ọkpa ẹdeke ne Marcus ye. Emwa wa vbe ta na ẹmwẹ egbe, u ma gia ta ẹfo na ta miẹn ru. U wa ta ẹmwẹ izẹ, a wa tie emwa ne ọ rrie ugbo ne ọ ya lẹ uwu erriọ afianma fian ruẹ vbe efẹn. U ye ugbo, igho na vbe ya hin kpokpo iga ya do ya la izẹ nuẹn, ghẹ te u lala gbodẹ rre. Vbe ọ lọghọ na ne ọ ma ma na yi? Rhunmwuda ivbi abọ ne ọ la izẹ gbe, ọ la wẹ egbe na, ivbi abọ a fi ẹkun lele uwa vbe izẹ. Ẹn? Owiẹ fi o na. U ma bẹghe vbe ọ rre ovbi ẹmwẹ ghi rhie izẹ ni ghi. Ẹe. Vbọ zẹ ne u na re, mẹ ma khama uwẹ ne ma gie eke ne izẹ ni kevbe ima izẹ ni mu ye ovbi ọrẹla, I na wọrọ evba. Ẹhẹn, wa wẹ ne ban ya lẹ, vbọ zẹ ne u na re, wa rhie izẹ yi mwẹ. Koko erha ne ọ mu ẹkẹ. Ima koko erha ne ọ mu ẹkẹ. Ugbe ye egbe oki, ghẹ ghi gbe mama na. Sato, Sato mẹ. Rhie obọ wẹ ni kan mwẹ. Awa! Vbọ sunu? O wẹ mu mwẹ. Ọ wẹ imẹ ni ye uwẹ. Ya, erriọ imẹ yan ghe mwẹ, wẹ iyuẹ nọ. Alakhuinrin, alagbodẹ mwẹ, ọmọ ni ya hi o. Ọmọ ni ya hi o. Sato, Sato. Gu mwẹ guan vbọ khin. Emwi ne wẹ ne u mẹ, u ma wẹ mẹ. Wẹ ni a hin. Ne u de na khama wẹ, wẹ khian rhie ẹbẹvbe na, wẹ ne u la izẹ mẹ, u ma họn, wẹ na ye ya tẹn ẹbẹvbe na. I, ọnii ọ vbe sẹ uwẹ viẹ ye avbe mwẹ. I, ebo mwẹ, imose mwẹ, ọ ma, wẹ emwi ne ọ sunu. Ẹzẹ yọ eghu ki ne ovbi iyuẹ ne ọ ghe ya tẹn ẹbẹvbe nọ na, ẹwu wa, ọwu kha ẹwu rhie ba ẹre na. Ekpọmọ ọkpa ne ọ vbe ke ẹvbo mọ vbọ ẹni, uki na ya gba mwẹ lọ ẹre. Ọ na rhie ya, ọ ma wẹ dẹ, ọ wẹ viẹ yi. Uwẹ gha khama imẹ yan, wẹ na do a viẹ, kpaegbe imẹ lare. Ẹ i zọ ẹre. Ẹhẹn, dorigho, lare dorigho. Ẹ lele ni zẹ ne zẹ mi aye ma. Mẹ de, ma mi vbe wa rhie ikiọfọn, imẹ rhie ore. De ya lẹnu imẹ. Ah, ọmọ ni ya yo lare, dorigho ya lizẹ. Iye Osanobua yan mọnọ viẹ, kọ wẹ, ẹ viẹ, ẹ viẹ alagbodẹ mwẹ. Iye mwẹ ọmọ ni mẹ ya yo. Uki. Iya. Wa wa gie sunu na wa ya họn sọdọ ni. Uwo wa vbe odọ. Vbọ sunu yi? Iya. Ya do a rrie ugbo, wa do fi ba ye emwa na gie sunu. Vbọ sunu yi? Wa vbe emwa. Emwi wan. I do mudia, rhunmwuda I ye ugbo. Vbene a na miẹn owẹ yan ẹtin ẹdadada mwẹ wẹ, ọ sẹ ọghe ẹsọn, u mu uwuki, u mu dada o. Ọ sẹ ọghe evbare, u tie Osato, lẹlẹ, u mwẹ uwẹ ni ta na bun na dẹgbe ziẹn yọ, I ma rhie agbọn do miẹn ẹsọn, I ye ugbo ni, gha Osato ma na ladian ne ẹvbo owa wẹ gia rrie ugbo, uki, mẹ ne uki vbe lele uwa. Ọghọ wẹ erriọ egbe ma rran irẹn, erriọ fi erha fi irẹn vbe fe, erriọ fi irẹn mu, ọ ma kan mwẹ vbe eke ni rrie, I ye ugbo ni, I rre emwa. I, ẹmwata vbe mwẹ. Osato ne ovbi iyuẹ, ovbi amimi. Hey. Alagbodẹ vbe owa. I, ẹ wẹ I vbe ta ẹkpẹn tie vbe ẹsọn, a wẹ na khian wu ugbo, Osato ma yo wẹ yo. Uki vbe mwẹ. Iya, ovbi iyuẹ ne kherhe, ovbi amimi ọmọmọ. Dọnu tie ọmọmọ. Dọnu tie ovbi amimi, Osato. Osato wẹ tie ovbi amimi. Hey, u rere rre o. Ya tama mwẹ kọrọ ne imẹ na miẹn Osato. Erriọ a miẹn ya viẹ ẹbọ nẹ. Ghe ovbi amimi, ma ovbi amimi. Erriọ ya ovbi, u rere rre, wẹ ọnrẹn o, wa iwinna ne ọ mu uwa mẹ dẹ kan mẹ. Imẹ wa rre emwa ni wa balance. Wa vbene uwa khian khian emwa gbe uwa, wa vbe jo, wa vbe fall back, wa do gha mwẹ emwa. Ọghe ne imẹ lele uwa rrie ugbo lẹlẹ, usẹ, imẹ ka iyẹn ye otọ, mẹ vbe ke mẹ rrie. U miẹn vbe kọrọ o, u ma miẹn vbe kọrọ o, ọmọmọ mwẹ nọ. Lahọ madam, do mu egbe ne u do la owa ne u mu egbe ne u gia rrie ugbo. Ma miẹn ẹdẹ khian. Ne uwẹ ghe kherhe na biẹ babeko. Uwẹ khian surprise ghẹ dẹ mu. I wa rre emwa zunu na ya wa gu imẹ dẹgbe ne ke yi. Ọma. Irẹn vbe kha yi mwẹ. Ọma. Vbene uwẹ ijo. Ẹmwata, ọma. Vbene uwẹ ijo na. Wẹ ghẹ dẹdẹ vbe gbe okhuo, ẹrriarria ne ọ sẹ mwẹ. Wa wa vbe hẹ wẹ, a ghi ye ne ugbo. Wẹ wu wẹ yo, Osato nẹ khian yo, ọma wẹ hẹ wẹ. Uwẹ sẹ wa hẹ wẹ imẹ, ọ wa ma, mẹ wa hẹ wẹ. Ma yi hẹ. Wẹ sẹ ke do ya mẹ miẹn sọ. Ọma, wẹ na vbe ka, ọ ka rhulẹ de ma do ka ma mwẹ ghọn mwẹ gbuẹ. Idobo rọ gbe a gha di mi a yere. Uwẹ khian yẹ. A dẹ bo wa ya tie nẹ winna. I hin tu ye uwa egbe, mẹ gu wa wọ fua. Do a tie nẹ ni do a rhie ugbo wa fian ẹre Osato rhie ọmọ mi yẹn, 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 yẹn. Baba, no dey see my now o. Iye. Iye ma ka vbe si egbe nẹ na vbe wa rre. Iye wa wu vberriọ. Ne ọ ghi wa ta vbe sẹ vbe uwu obọ wu. Hai! Oh! Hai! Ọnise, ne uwẹ na i go na, eve ẹ khian rhie iyobọ ne ima. Usi ọbẹfo emwi ne ọ gualọ wẹ ne erriọ nọ je. Hẹ ọma, vbene ọ tu rhie erha imẹ khian vbe tu lele. Ọmọ rhọkpa Alagbọn te agbọn ya wu, a miẹn ne khian wu vbọ. Alagbọn tin, wẹ iso, uso mwẹ ne ẹ mwẹ iyobọ. Iye wa zẹ susẹ lele ima, susẹ lele ima, wa de miẹn otọ wa wu. Iye ma vbe gie iye vbe rhie emọ ne ọ biẹlẹ. Ẹo, iye wa ghi rhie na. Iye vbe vbo. Iye vbe vbo. Iye vbe vbo. Ọnise, Ọnise, ima na te oni tama wẹ. Rhunmwuda irẹn ghi a tama wẹ, usomwẹ, usomwẹ khian gha so. Ọnise. Ijarie. Ijarie. Ọ ya ẹwẹ. Ọ ma sẹ. Iye vbe vbo. Ọ ka lọ ya agbọn ne vbọ khian gha wa agbọn. Ọ rre emwi ma sẹ. Vbene ọ ẹwẹ. Ọnise, u kevbe khuọnmwi, u rere khuọnmwi o, irẹn khuẹrhẹ Ọnise. Baba. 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 Ẹn, u ma di izigha nẹ. Rhunmwuda, ogiavan gie owẹ izigha ya vbiẹ vbe ẹgbo. A vbiẹ, u di izigha nẹ. Baba, ewẹ mẹ tie. Ewẹ mẹ tie. Sokpan wa miẹn ọẹn. Ne uwẹ a miẹn vbe egbe ọ khian sẹ, wẹ fi nẹ nian wẹ ọghe ọfo nẹ. Ne uwa miẹn vbe egbe ọ khian sẹ. Wẹ, u na rhie ọvbokhan ọtuẹn, u na gie emwi ne ọ ma khọn. Wẹ, obọ ne ọ biẹ khu vbe khu ọ gba ye owa. Uyi, wẹ nene obọ ne ọ biẹ. Wa lele okhuo ni wa miẹn ọẹn. Wa lele. Wẹ nene obọ ne ọ biẹ khu. Ọkọ vbe ẹghẹ kherhe wẹ. Iyẹn gha mu wẹ. Wẹ nene obọ ne ọ biẹ khu. Ne ọ lele khu rhie ẹre wẹ. Mẹ. Wẹ, Uyi. Wẹ a miẹn ọẹn. Uyi, wẹ a gie egbe ọkhi mẹ. Obọ ne ọ biẹ khu vbe khu ọ gba ye owa. Wẹ a gie egbe ọkhi mẹ owa nọ. Vbe egbe a ya ọkhọ ẹ. Vbe egbe a ya ọkhọ ẹ wẹ ne izigha. Egbe ma ọkhi izigha vbe uwu amẹ wẹ vbe owa egbe khian na ọkhi izigha. Wa vba emwi ne ọ ma nuẹn ni wẹ ko viẹ wẹ, u gha rrie oha. Rhunmwuda, oghian ọba te oghian ọba sunu uwu, egbe ọkhu wẹ, vbe te u kpa ye owa na rre. Orukhọ ne uwẹ wa sẹ uwẹ a re, ne uwẹ ma wa khian gbe uwẹ. Isagie okhuo ni ne ọ lu uwẹ obọ rrie ni. Wẹ, hẹn. Uyi. Egbe tie ọkhọ. Ma bẹghe ukọ ẹ. Deghẹ u ma kọn yi, ọ khẹke ne uwẹ wẹ okhuo ne ọ wu ni, ẹ i mẹ ọ gbe ẹre. Ẹ i mẹ ọ gbe, ovbi emwi kherhe ni fi ẹre. Ẹ na wẹ ẹ i mẹ ọ gbe. Ivbi ẹre ma meet gba ọghe iran, usẹ ne ọ yi ẹre yan iran. Deghẹ ẹghẹ nẹdẹ nọ na, ẹ te iran vbe bu vbe a dee ne iran do mu ọmọ ẹre. Ẹ ọ sẹ amọ si oni. Wẹ ọ miẹn owẹn na tu kpa mu. Ẹ wọ gbe, u yọ pia kalo vbiẹ rre, wẹ wọ gbe. Ẹghẹ wẹ ma na yọ pia kalo, iran mu ẹn ye owa isinmwi egbe a. Iran mu ẹn ye owa isinmwi egbe a. Wẹ, ẹ okhuo ne uwẹ a lele mwẹ vbe uta, wẹ ẹghẹ kherhe ọ kẹre. Ẹmwẹ wẹ, ya rere rhie emwi wẹ yin were, ne ọ de kan mu. Epa ẹwẹ, ya sẹ odọ nia, ma vbe uwẹ wẹ ọ ka wu. Baba gbẹn khama wẹ, imẹ a viọ etẹn mwẹ mwẹ obọ ya hu wẹ. Etẹn mwẹ ne gie imẹ a viọ iran mwẹ obọ ya he wẹ. Ẹ vbe ọghe orhuọ, imẹ a sẹ otọ ne uwẹ vbe ẹvbo na. Wẹ! Wẹ Uyi, wẹ a lele mẹ yan le. Ọ vbe vbiẹ nian, ọ ma gu mwẹ vbiẹ ọnọ la mwẹ. Wẹ ti vbiẹ. Ẹ wọ wẹ mẹ wu, wẹ. Mẹ ọni obọ gie ke na mu ẹre, wẹ ọ ka wu. Idobo rẹ dẹ. Wẹ. Idobo rẹ dẹ. Na ghe egbe. Vbe a gua ni viọ mwẹ obọ ya he wẹ. Wẹ, ne uwẹ do na, wẹ la ma. Baba. Sorry. Vbene I na miẹn na wẹ iye iran gba rria owa ni. Uwẹ i khin na ya rẹn. Ọghe iye iran nọ kpa rria owa ni. Ẹo, ọ khẹke ne uwẹ ya wẹ, a wẹ erha ne uwẹ mwẹ. Iye iran rria owa o, ọ rre agbo, ọ wu o, otọ, otọ mwẹ. Iran a wẹ emwi sẹ mwẹ bo ni sẹ otọ nian nian. Iran wa fẹko kpa iran rhie 3 million, iran rhie rre ọmọ obọ. Iran gha rhie mẹ, I sẹ otọ ẹre. Vbene iran ma na miẹn igho ni rhie mẹ. Ẹo. Ne iye iran na kue vbe wu na, ọ na ma sẹ. Ne ọ te vbe rhie ẹtin kherhe kherhe ba ẹre na, ọ wu nẹ nian. Sokpan ọkpa nọ, emwi ọkpa ni khian ru, akọn a rre akọn rre vbe ẹbakọn. Ke emwa fi ikpẹdẹ a, ya khama iran, uki vbe ovbi iye. Wẹ ne iran kha wẹ iye iran wu nẹ, wẹ te sọtọ nia nian. I ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne I ya si ẹe, otọ mwẹ ẹre nọ. Iran rhie igho mẹ, iran mu otọ. De iran ma miẹn igho rhie mẹ 3 million, otọ khian ọghomwẹ nẹ. Ẹ i na tẹ mwẹ ọghomwẹ. De te 20 K, uyi da kevbe ne ọ vbe bi gẹngẹn ne ọ rrọọ ni. Ne ọ ya rhie imoto ni Jehova ya mu kpakọn ni ne ganyan ganyan ni, de te iran rhie ogbagba yi mẹ ye kevbe ne uwẹ vbe rhie ogbagba yọ mẹ ye ke na na. Ibiẹka ni iran ya mu unu ne iran ya mu iran si otọ ni. Wọn na nian, emwi ọkpa ne ọ khian ovbi mwẹ, ọ wẹ ne ọ gbe ne wọrọ, ọ rhie unu wẹ. Ya i tọ sẹ wẹ ẹse, ya wa vbe tama egbe mwẹ. Sẹrriọ wẹ, otọ ni vbene ọ digba sẹ ni wẹ mẹ ya gha khu nu. I mu ọnii nuẹn zẹ vbe ne u ya deba mwẹ. Baba. A ke do gha emwi ni kẹ ba wẹ. Baba. Iran ni kẹ, ya mu o. Iran ni kẹ a ya gualọ erha iran. Baba, wẹ si. Wẹ kọ mwẹ. Kọ. Baba. Sato, vbene a na miẹn ighẹ emwi ya de nẹ vbene a na na vbe khian. Igho na zẹ ye emianmwẹ ọghe iye ne kherhe, a ma miẹn unu werriegbe. Otọ na na te vbe miẹn emwiokọ na vbe le kherhe kherhe ne ọ vbe ma ivbi ekhọe, a vbe miẹn evbare vbe rhie ke evba rre. Usi ọba fo na, ọ miẹn imẹ re. Uki. Vbọ sunu? Akoyọ. Vbọ sunu? Iwẹ ni sẹ dian. I na wa ghi ye uwa nọ isunu na. We are very sorry. We are sorry. We are sorry. Levba sẹ evba. Wa rẹn wẹ a hia tuẹ oghian ọmwa ta ghi nọ wẹ owa ma. I na wẹ I do khama uwa ẹmwẹ otọ ni. De otọ nọ ni khin? Otọ ni nẹ, ne I ru uwa ya mu mẹ igho vbe obọ mwẹ. Vbọ sunu da ikọ vbe orhiọn rre nẹ ghẹ o, ne u fian ni ma, vbọ sunu? Ehu! Ọ kẹkẹ ne uwẹ rẹn otọ ni, iye wa lala gbe mẹ fo otọ dẹ nọ. Ẹ nọ, emwi ne I wa rre do khama uwa na, ne uwa la, ne uwa rẹn, ne imẹ fi owẹ la otọ ni. Uwẹ? Ne uwa ghẹ la evba. Iwẹ ne I do khama uwa. Ne imẹ fi owẹ la otọ ni. Ẹ o, vbe emwi ya ne ọ ye sunu na, ugbẹn na vbe ba mwẹ vbe otọ ni, ugbẹn je vbe ba mwẹ vbe otọ ni. Imẹ. Ewa! Uki! Ẹ! Uki! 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 Bọ́lẹ́jì! Báyà kẹ́kọ̀ọ́. Uyu do si mẹ, u ye guan. U te fi kuku ju vbe ẹdẹ vbiẹ ko. A gu wẹ khian. A gu wẹ khian. Wẹ ya ku khian. Wẹ ya ku khian na lẹ. Wẹ ya ku khian. Igbe ne u ya gu gọmọ ku mẹ dee. Dee, ma vbe ya ku gbe nian. Avbe uki ne uwa rhie ogbagba yọ iyeke, mẹ na wẹ ne I ya khama uki. Wẹ iye iran wu kẹkan, ne iran ghẹ la otọ ni, ne iran ghẹ la ọ. Uki na la wa, ọ hama mu rhie mọmọ. Ọ na rhie ọpia ladian wẹ iran kali mẹ vbe uki. Uki na wẹ iran ye ọpia kali mẹ, uki. Uki na rhie ọpia ladian. Ọ wẹ iran kali mẹ uki. Uki na wa rhie ọpia ladian. Ọ ma fian wẹ. Hah? Ìwọ ma fian wẹ. Uwẹ te wẹ ne ọ kali mẹ a? Ai. Oh God. Uwẹ te wẹ ne uki fi mẹ. Uki vbe mẹ ti bian wẹ yan re fua. Oh, uki fi mẹ fua. Mẹ wẹ wan gbọ uki ni wa vbe khin. Uki na wa vbe zua vbe nian. Ọ rhie ọpia ladian, ọ mẹ ti fian wẹ. Uwẹ wẹ ne uki fi mẹ fua. Yeah. Wẹ uki khian gbua. Wẹ uki khian fian uhunmwu wẹ. Wẹ. Iye ọmwa wu na ẹmwẹ koko du, na ya si igho. Ọ ma na wa rhie ọpia, wa rhie ọvbẹ ke ọ wa fian fua zai. Ne uki fi mẹ fian fua. Ọ fian fua. Ọ fian kia wẹ ne ọ fian fua zai. You die prematurely. Yeah. Uwẹ wẹ ne uki fi mẹ wa. Ọ gbua. Iran nian, ya rhie ibude nẹ. Ne ọ ya ru ẹmwẹ. Ọ ma. Italẹ mwẹ rrọọ. Wọ na, wẹ, ẹ ya khian gbua. Ẹrọ yẹ mwẹ. Ẹrọ yẹ mwẹ danmwẹ. Ẹ? Ẹ danmwẹ. Aro vbe ba la miẹn. Ya wa gbe kpa yu ẹko na. Kekeke na. Ẹ biẹ yẹ wẹ, ọ wa le, ọ la, ọ li wẹ la. Nonsense. Wẹ. Ina dan. Ẹ dẹ na wa wa guya. Ya wẹ ni tin yo bo dia. Ẹ danmwẹ. Ni ẹ danmwẹ. Ya fi wẹ mi bẹnu jẹ na. Ẹ tu ya wẹ gbe. U ka ẹ kẹrẹ kẹrẹ. Wẹ ne ọ i kpa vbo, iye mwẹ aro na ya tọn nuẹn. U na ya ku, u mẹ rẹn ne uwẹ bu mwẹ kun. U ye kia wan mwẹ kun nẹ, uwẹ ko. U ye kia wan mwẹ kun nẹ, u ghi gie mwẹ. A miẹn nian wẹ, wa vbiẹ vbe asọn kpokpo ya gbe yọ yan. Ọrẹ wẹ sotọ nẹ. Ọrẹ wẹ sotọ nẹ, ogbẹ nẹ, ọrẹ wẹ sotọ nẹ. Ẹ wẹ gha, u ghi mwẹ baba ba. Wẹ, ọ wẹ nọ rọ, ẹdẹ na wa wu ta wu ya. Ọ ma vbe nẹ, uwẹ na na ghẹ ku, ọ ye vbe na ovbi ẹlu ba nian. Ọmọ. Ko rẹn rẹn, u ye vbiẹ kpo. Tia. Ọnọ gba sọ wẹ, a wa re. Deghẹ ẹre na miẹn wẹ, mẹ tobọ imẹ, te imẹ bẹghe vbene a ya biẹ ọmọ ladian vbe hospital, iran kha wẹ te a fi ọghe rriẹ. A fi ọghe rriẹ. Ao. Kiri ye vbe wa. Yẹvbọ! Awa! Yẹ! Ugbijẹ mwẹ nẹ! Yẹvbọ kẹ! Ugbijẹ mwẹ nẹ! Ẹ, I do tama wẹ. Ke a fi akhuẹ, a zọ emwi ni je vbe je. Sẹ ko ya wẹ ne u rriọ ẹ. U ma na muẹn! U ma na. Ọyọ! Ọba yọ! Sọfọ ẹ! Ọgbẹ yan lẹ, yan lẹ lele. Ya dẹgbẹre! Ina dẹgbẹre! Ina dẹgbẹre! Sọfọ ẹ! Hey! Uki. Ọgbọn gbuẹ. Ọgbọn gbuẹ. Awa. Oi. Udu ẹ ma, udu ẹ ma. I. Udu ẹ ma nu tana. Ye ta gele wa vbe rre ba ni do yọ pia kalọ mẹ. Ẹru a te wa vbe damage. Kọe. Ẹna wẹ mẹ ye. Yẹn vbe mẹ di. Imẹ na vbe mẹ na ya wẹ nọ. Eni da wẹ yi bọ kimiẹ. Ẹ ti gue wẹ. Isi gha gele. Ọkọ mwẹ unu rọ. Ẹ wọ. Ẹn, ọ fian ẹkun ni ye fua. Ọ fian ẹkun ni fua. Ọ ma, vbene uwẹ di imẹ yi khọ wu ne uwu do gbe ni, wẹ, ẹre a kpẹkpẹ ọghughu yu ẹgbe. Awa. Ẹkpẹ ọghughu, ẹre ọ khian kpẹ yu ẹgbe. Awa. Wẹ. Awa. Uwẹ lọ. Vbe ọ vbe khin na, wa finue, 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 vbe ọ khin? Ekhue ebe mwẹ mu mwẹ. Dọghe ne ọ khin vbọ yi? U fi epu a, te ọ ma de yọ a, ọkpa fian fua vbe owu. Ọ da mwẹ wẹ baba bi mẹ. Ẹ wẹ imẹ ye, ẹ ma yan biẹ. Ọ mu obọ gbe otọ. Vbe ọ ghi mẹ, mẹ ghi mwẹ ra. Ẹo. Sokpan ma he wu. Ne mwẹ kpo, ọ ma sẹ ne ọ ghẹ fian uvun. Emwi ne ọ ru ne odẹ ye ekhue mu mwẹ, ya leke eva ni. Uki wa tiẹn ne kherhe. Iran wa rhie pia dee. Iran rre. Iran wa fian baba ta lẹ, na gbe khu kekeke. Wa, ma kue. Iran ọ ma kie ya ka lọ. Ọ push mwẹ, ma kue, ọ push mwẹ, ma kue. Ọ ma kie ya ka lọ. Ọ biẹ iran mu ma mu. Kai. Oh God. Ọ da mwẹ gbe. Ọ da mwẹ gbe. Kai. Wẹ te mu ekeko dẹ, una Ye ya. Okpia. Sokpan te I gue baba. Baba iru amẹ. Ẹ, izigha nọ. Hey! Izigha nọ. Ọ si ẹ, emwi ya nọ mwẹ, ọ yu muẹn muẹn. Vbe iran rre, mẹ iran vbe iran gualọ. Ẹ wẹ. Wẹ iran vbe iran gualọ. Ẹ wẹ, sokpan eno ije na. Egbe ne iran mu na do mẹ iran do izigha. Iya, avbe wẹ ne na gbe viẹ. Wa ya emwi iran. Wa ya emwi iran ne iran mu rrie ọsọtọ kherhe kherhe. Ọ da egbe ne iran mu ne odẹ. Ẹ, vbe ọ rre uwẹ ne u na khian, vbe rrọọ nu? Ẹmwẹ dan ne u ta ma, vbene u khian fua, ne imẹ ya rinmwian iran. E baba miẹn ọmọ, ẹ ọ na tọn ukpa mu. Emwi ya ne ọ ru, ọ vba lọghọ ne ibio. Ivbi ọre kpokpẹ na, okhuo ni je do tie ẹre mu. Okhuo ni a khọ, emwi ọghe iran ma. Ọ tie ẹre mu o. Gẹ, gia, gia, ma emwi, emwi iran khẹ. Ẹ wẹ, iha, iha vbene baba mu da ẹre. Ya kpa fian ne odẹ, Isagie, u ya ya ka ẹre do sẹ na. Mẹ. Ọ ya re baba digba, Isagie ọghe ibun. Mẹ. Ọ ye wẹ ma rẹn mẹ. Sokpan ọ ye ekhue mu imẹ, u yan bi mẹ. Ọ ye ekhue ne ọ mu mẹ na. Wẹ rhie ekhue. Ẹ vbene imẹ ye okpia ni a biẹ. Ẹhẹn, wẹ rhie ekhue ya ọre, rhunmwuda do ya kitan wẹ, a mwẹ emwi ne ọ wia vbe owa, iwe ọ i gbin. Wẹ rhie ekhue ye evba rre. Ah, vbene I mu egbe sẹ, a do wẹ, rhunmwuda ne ọ bi mẹ. Ẹsẹ yan, ẹsẹ yọ re. Mẹ ne ọ ye palazzo and testa ọ. Mẹ ne ọ mu egbe ye ẹghẹ. Erriọ ye na. Esu na do biẹ mwẹ. Erha dan, ọ vbe biẹ ima, erha dan. Vbene uwẹ gallant sẹ. Bẹghe. HK boy. Ubẹghe ọmọ. Ghana burger. Uwẹ soft na. Emwi a na kpugbu wẹ. Gbobọ yọ. Ehe. Ẹ vbe Oyibo na, hàn? Ene ọ sunu sunu nẹ, ọnii sẹ. Ah, ne vbe ya rua otẹn mwẹ. Iran te mwẹ vbe ikẹgbẹ ya rhulẹ sẹ evba ni. Mi lele ua khian nẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ zẹ fianfian ma, ya jo vbene I rhirhi khian ya gu wẹ. I sẹtin lele ọmwa rhọkpa gu ẹzọ, ya sẹ evba ya gu wẹ vbe a rre. Ẹ ya so, ite banban. Sister, why you here? Ẹ, mi kherhe. Wa miẹn vbene ọ ka gbe lọghu si ọba fo ẹ. Ẹmwata. Iran rre ovbi agbọn, ta rre ovbi agbọn wiẹ. Ẹbọ rre agbọn rẹ emwi iran khuo rre ya yan ẹn. Iran iwinna ye vbi. Emwi kherhe ni, I ma vbe guan rre wa ya wan kpọkpọkpọ. Wẹ iran wẹ, ẹdẹ ọtẹn iran wa miẹn ne ọ guan nọ mwẹ, mwẹ gia ta rre wa ya ghi iran. Iran na gele rre ovbi ọe. Sister, wẹ ya ye uwẹ ma gu ẹvẹn. I ma guan, I ma gbinna. A wẹ te mẹ gbinna, a wẹ ne a gha lele imẹ rre na, maybe te iran ya khian district mọ ru. I ma vbe guan rre wa ya ghi iran, I na wa wan kpọkpọkpọ. Iran ghi rre ovbi ẹre na, I te nene ẹmwẹ nẹ, wẹ emwi ne iran ha. Iran wẹ ne ọ sotọ a ni ma. Sister, ẹmwata. Iya, vbene I tama wẹ na. Ọ ka gbe wẹ ne ọ sotọ a ni ma. I tama wẹ. Ọ na kue yọ. Ọ wẹ iyẹn kue yọ, wẹ idobo rẹ dẹrriọ, ọ ha ẹre o, I ma de te ọ vbe fi ekhọe werriẹ, sokpan ne ọ ma ka mẹ ẹgbẹta nọ ni ẹgbẹta nẹ. Yọn ghi yẹn vbene ọ khian mwa agbọn ẹ, otọ erha mwẹ nọ, I ma du mu. I na wa ghẹ ekhue ma gie ẹguan tota, ekhue gbe mu evba, ye khuọnmwi khuọnmwi. Obọ wẹ sẹ, iye emwi ne u ye wewu. I na wa ghẹ wa miẹn ọ na do ye fi ẹtẹ mwẹ ma gie ẹta. I na wẹ osi ẹba fo na, osi ẹba fo na te ye igho ghe ọ khian nẹ vbe ka ya filo gbegbe. I wa ya kpaegbe si ẹ na wẹ do tama wẹ, ne vbe do a so vbe owa, I tama wẹ otọ sobọ. Ẹsọhẹ. Ẹsọhẹ rre owa na. Baba. La, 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 rre mwẹ do ru iyobọ ọkpa mẹ. Baba, de iyobọ nọ ni vbe hin na? Uwẹ ọtẹn ni nẹ, ne ima sinmwi ni. Ovbi ikpẹdẹ ne ọ gberra, I le evba kperra. Ọ vbe dọkpa, wa wa da la ọvba. Odẹ ovbi odẹ ni, ọ wa la ọgba ọghe obi yọ ọmwa. Ọ vbe dẹ ni wa rre evba. Ọ wo nẹ te ọ ghi ya gha vbo, do gu mwẹ wa ya gbẹrre. Ẹ i wa họn mwẹ ne I ota na. Baba, u ye wẹ ne imẹ wẹ na, u wẹ ne imẹ ne ya gbẹrre a? Ẹ, ya gbẹrre. Baba, te mwẹ ke ne imẹ rrie. Sọhẹ. Baba. Wa rrie yi. A te ya miẹn ọmwa vbe odaro. Ija. Vbene uwẹ na wu wọ ọkpa, ọ zẹ yi mẹ vbe owa na. Etuẹn ne eva nọ kẹre, iran ya mẹ yọ mwẹ to zẹ. Han? Ọ te mwẹ ke ne u rrie, vbe ọ ghi rre uya gbọghẹdẹ kẹkan rre, u gbẹrre, wa vbe sẹ vbe ọ fian mu fi owa, eke ne u rrie, u khian. Han? Ọ ma baba iran nẹ. Ẹ ni gbẹrre ne iran do rriọ, I fian ne iran. Ọnii a lọghọ, iran gha re, ne a wa gbẹrre ọnii ọ kan mẹ vbe ọ la ọ. Ọ ma baba iran nẹ, de ne iran ne la wa ya rriọ pia. Wẹ so vbe koyọ. Oi. Osagbọvo, ọ wa nẹ dọ vbe kpitan wẹẹ, ọmọ ne ro yo ọmọ, ẹ na ko ene egbe mwẹ mwa. Ẹ oghe, ya ladian. Vbene I ya mu egbe na, ya hin emwi ne ọmwa tọ mwa ni dẹ nian. Ọ dẹ na. Ọga. U ya rrie, wa rrie. Ya sẹ otọ ni. Ya ya viọ otọ ni. Dọtọ nọ khin, dẹdẹ wẹ vbe khian land surveyor. Otọ ne baba ye uhunmwu khiẹ, ya sa fua. I miẹn ba ya nẹ, wẹ ka ma wẹ. Ẹ Osagbọvo, lare o. Wẹ vbe nene baba mẹ, mẹ i ku ẹre ne ọ ma sẹ. Wẹ te ẹmwẹ otọ ni vbe ẹdẹ, mẹ na wẹ ọdẹ wẹ ya gbe. Uwẹ gele vbe mu ẹsẹ vbe orhiọn wẹ te u ya khian otọ ni. Ẹ nian, ovbi ọsẹ nọ sẹ Emelu, ne ọ dọ sẹ evba nẹ. Ekia wẹ ovbi ọsa ni a dẹ. Ekia wẹ ovbi ọsa ni khian dẹ. I ma nọ ma sẹ owa vbe ra. Mẹ nọ. Ọ wa ma nuẹn. Rhunmwuda emwi rre wu ye baba ogbe. Ne I khian ye otọ rre. Ọ wa khian otọ rre. Wẹ khama wẹ nian. Ya miẹn wẹ vbe otọ ni. Ọ i na ẹghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ. Wẹ vbe ẹmwẹ otọ ni, wa miẹn emwi a ru ẹre. Enu a ru. U na vbe tu yin ọni, wa miẹn emwi a ru ẹre. Ewi a vbe rhie igho ni ru ẹre. A wa bua, I ka ma igho ni gualọ. E baba ẹmwẹ otọ. Bu a khian otọ, u ya mu otọ ra khian. Ọhẹn, ya sẹ evba. Vbene baba na ru ne ọ ye uhunmwu ke ẹmwẹ otọ, iran khian otọ rre. Sagbọ. Baba ni tuorre. Ọhun de guọ wẹ, gie wẹ wa. Wẹ ni khama wẹ Sagbọvo. Wẹ ni tama wẹ. Ẹgu mwẹ ghẹghẹ ne ọ vbe ghẹ mu otọ ni. Ekita wẹ khian wa gbọ ba. A vba gbe. Gu mwẹ ọghu khian otọ ni. A wa bu aghọ ye ẹre wheelbarrow. Ọ tie wheelbarrow. Musa, follow that one, follow that place. Dey follow am, dey go like that. You forget what you did. Eh? Run, run. Sir! Sir! Iyo! Sir! Sir, ya go wa! Sir! Sir, ma guan! Sir! Sir, ma guan! Sir, ma guan! Sir, ma guan! Musa! Musa! Sir! Uyi! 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 Uyi lare! Uyi lare! Uyi lare! Bọki, Bọki. Uyi! Ọhun na, Bọki. Oh my God! Agbọnmọ Bọki. Uyi! Ọ sunu. Iwẹ ni sọtọ ni ba. Mẹ vbe ya usẹ sọtọ. Ẹsẹ wa ra wa. Ẹsẹ ya kọtẹ. Ẹsẹ ghi gbọn, ẹsẹ dọyọ. Ẹsẹ wa calm down. Ẹsẹ ghi gbọn. Mẹ wa ghẹ ẹsẹ wa lo bẹbẹbẹ. Ẹsẹ lo vbe otọ. Ẹsẹ ghi guan. Ẹ ghi guan. Ọ ya gie ẹsẹ ẹre ne ọ ya gbọghọ ẹdẹrẹ. Ẹsẹ ma ye la wa na. Ọ mẹ rre o. Ẹsẹ yan kọn wa ghe. Ọ lo vbe otọ wa. Ẹsẹ wa ye uyi ogho wa vbe wo. Ije mi. Ẹsẹ dọyọ. Ẹsẹ dọyọ. Oh God. Ẹsẹ sọ asi ne baba na. Ẹsẹ sọ asi ne baba na. A fi ugbe na, a fi ugbe na. Baba, ọ fi ugbe gbe mwẹ na. Emwi rriọ mwẹ vbe udu, emwi rriọ mwẹ vbe udu. Udu rriọ mwẹ. Ai! Ai! Udu ni ọ wa suẹ bolo. Ẹ, baba, vbe ọ ghi uwẹ na? Eh? Agba vbe ekita. Ai! Ai! Eh? Ekita emwi fian ẹre. Ọga. Ọga. Eh? Baba, ọ wa gbọ vbe na, vbe ovbi akota na ya ghẹ sunu. Ekita, ya mu ekita, ya ya tu. Agbọn mwẹ a gha ma uki. Ọnii a ya guọ mwẹ. Yata, yata. I Ya ta, ya ta. Wẹ te nene ẹmwẹ nian, wẹ ta, ma ju wẹ ta. Iran ya bọ mwẹ. Iran ya bọ wẹ. Otọ ni. Ya gu iran si mọ ya wẹ emwi yọ. Blood of Jesus. Ovbi iye uwa ẹsọ ẹre na ye. Ọwọ rhie emwi ne ọ ru ni ru yọ ne ọ na wu. Hey! Baba! Baba! Ọna nene emwi. Baba, oghọ wẹ na ọ gbuẹ. Emwi ne I vbe ru ye otọ ni, ọ vbe do vba mwẹ vbe udu. Udu si mwẹ. Ọ wa si ẹbọ lua. A wẹ nene emwi a gu mwẹ wa tun, ne ọ wa ba lọ wẹ yoyoyo. Ne I wa tun nẹ ba ẹre. Baba. God of mercy. Baba, I ma khama ekhue, ekhue, ekhue. Ekhue a gbe gbe, ọ gbe na ẹ. Ekhue a gbe gbe, ọ gbe na ẹ. Erriọ wa ya khia wẹ sẹ. Erriọ wa khia wẹ. Ekhue wẹ gbe gbe gbe. Ọ jẹjẹrẹ vbe udu. Wẹ giagia ẹkpa. Iyuki. Iye. Ẹ mọ a. Iyuki. Ẹyin mi. Iyuki ra gbọ. Iye ẹyin mi yeye. Ẹyin ẹ mọ a. Hey. Hey. Ota ẹbọ le. Hey. Uwẹ te oni mẹ wu. Hey. Ẹ ma ta. Si ọba fo. Hey. Erriọ a gbe uwẹ ghi wa ye ko. Hey. Amen. U te oghe a. I wu yeye. Si ọba fo. Rhunmwuda otọ u na gbe mwẹ ọdọ. U na rhie ọbiọ na kalo oghian muan. Emọ na ni biẹ na, emesi biẹ. Wan, iran ma gu mwẹ wu. U bẹghe wẹ yan, u gbe mwẹ ọdọ, u ya ọbiọ kalo mwẹ oghe, ghe mwẹ yan, ghe, ma bẹghe mwẹ. I ma tama wẹ na wo vẹ. U bẹghe mwẹ. A ma tama ọrria vbe oge te ọrria vbe wetin yẹn dọlọ yi. Vbe vbe gbe. Sabọ. Ọ vbe khin na, ọ vbe yo ẹre ne wọ khin. Baba, wa vbe ẹko kun, ẹko kun dan nọ, ẹko kun, ẹko kun. Dọghe nọ khin. Baba, mu egbe ne ọ ya gbe ye ukiwa. Baba, ne baba, ne oze ne baba ka do ni ma sẹ. Ha? A i na miẹn wẹ egbe iyuki ne ọ rre emwi ọsẹ ne ọ rre agbọn. E baba ye te ru sẹ ne ọ ka ru sẹ, mẹ ma na kpare. Ọ ya mu vbiẹ rẹ fi kuse. Mẹ ma na kpare. Iran gha mu ẹdẹ wẹ wẹ, erha ima ne ọ gbe ọvbokhan ọtiẹn wa. Ne ọ dọ wẹ tie ẹre, ne a gbe asan vbe iko, ma ya gban nọ. Ẹ o, mudia o. U ke khian okhian ne uwa khian na. Information na ne uwẹ ta na wẹ, emwi ne ọ rhie baba ya gbe iyuki wa. Uwẹ a na họn, uwẹ họn vbe baba gu ọmwa guan, a họn vbe ọ gie ọmwa uhunmwu ne ọ ya gbe wa. Wa na họn. Ẹ mẹ yọrre ovbi na. I na vbe ya tuẹ zẹ ọmọ esi hin. Mẹ ghe ọ de wẹ gbe wẹ. Ọ te okhuo na lọ efe. Okhuo na ma wu. Ọ biri kaka ye unu ta. Ọ te gun emwi wa wan akpadan ya ro. Iran do wẹ ọmọ dan gberra mwẹ. Ẹo, vbe a wẹ na wa ba ku. Ukpa vba rẹn, wa vba va ẹkpa ni yọ aro. Rhunmwuda, ọmwa ne ọ do vba wẹ egbe baba vbe uku ne ọ re do na, a i te vbe ọmọ dan, wa gbe ẹkpa ni. Ama, ọ esu na wa bi mẹ. Ẹ, ọ rhirhi a ye that for that. Mẹ i khian ya khama ẹn. Ya khama ẹn wẹ erha mwẹ mu egbe ne ọ ya gbe iye wa. Sakpọvo. Yes. Wẹ khama wẹ. Oze ne baba ẹre ka do, ọni sẹ, ẹ ya lẹ esi owẹ ladian, ọ ya sin, ẹ ya sin egbe uẹ. Ọmwa ne ọ ba mẹ oghe, mẹ na mu ọkpa kun ẹn, ọ gha lọ ẹfe dandandan. Oghe ni ọ siọn ke a wu, ọ wa siọn iran ke a wu. Erriọ nọ na ye ẹmwẹ yi. Vbe ọ ghi kpanu taban. Ẹ te rhọnmwẹ orhiọn ni te gbe ni ye gbe kpa rẹn, rhọnmwẹ orhiọn. Gbe, wa gbe. Sokpan ne baba ya yan wa sọn. Ene agbọn mwẹ kpa. A wa wu, wu nọ, dead. Akpọnmwẹ Osa rẹn wẹ, e baba a vbiẹ, u na lovbiẹ kẹ. Uyọn vbe baba ọ tun wẹ mu vbe wa, u hẹn vberriọ. Ebe esi ne Osanobua viọ nẹ. A viọ eni ye imọto dede, a la wa wu. Okay. Ọ na wa ya gbe kpa. That for that. Ọ na wa ya gbe kpa. Iye khian a gha ma rẹn. Baba a rhulẹ gberra wẹ kan, ẹ tu wẹ dee. Mẹ a mu oghe kun ẹn, ọ ke ya wu ẹsùn. Ọma, iye kpesẹ nọ yẹn. Iyare, iyare, ne a ye ẹmwẹ yi be vbe ro. Lare. Iya, vbọ sunu na? Ẹwọ de. Wọ de. Ẹwọ rre. Vbọ si okhuo yi? Erha mwẹ mu egbe. Ne ọ ya do ẹki dan. Erha mwẹ a do ẹki dan. Bad thought. Bad thought in a man. Ọ nọ gbe yuẹ wa. Uwẹ. Iwe na wẹ ne ọ kpe ju ẹwa. Da nọ ka ẹka lọ ẹvbo ugbo. Ọrọre wa ọghe na. Ọ na wẹ kankan. Ọtẹn okhuo na ma ye wo. Okhuo na ma ye wo. Ẹ na rhie a je rhie ma wẹ. Ẹn. Yo. Vbe ima ye wẹ na? I ma ta wẹ iyuẹ wu. Ugbẹ. Oh, iyuẹ ro nẹ, I ma nọ wu. I ma nọ wu, ene na ya mu egbe. Iye ta ije ne wu, iye mu eri evbe iran discharge vbe hospital. Aguọlọ ke a mu ẹre ye. A wa wẹ cricket. Cricket. Ma nọ rhọkpa, maybe cricket. Wẹ do ye uwẹ ya tama mẹ. Ẹni na wẹ mu uwa na. Uhunmwu dan bi mẹ. Uhunmwu dan bi mẹ. Ida mwẹ ni, esu na. Esu, Osanobua na wa gi mẹ, ọ wẹ go follow that devil and come. Ọ ma do bu ẹrọ, I tama mwẹ rhọkpa, ya wẹ vbene u ka ye. I tama mwa. I tama mwa wẹ. Ya e cricket. Iyan cricket. Good and fine. Wẹ sẹ. Wa ma le gha. Evbare rọ, a wẹ ima le mẹ, ọ ka tama wẹ kọ. Iyan okhian wa vbe khian obọ vbe da nẹ kọ. Ọ si ẹbẹ fo. Sagbọvo. Erriọ nọ. Mọ wẹ. Sagbọvo. Na deba ọre ya gu owa hun. Sagbọvo, wẹ na deba ọre gha gu owa hun. Mọ wa wẹ. Inu wẹ na wa mu sese. Una wa rhie ọpian yan nọ, nọ, wẹ. Sagbọvo, mudia danmwẹ ọmwẹ, Sagbọvo, danmwẹ ọmwẹ. Ẹ o, okhuo na rre agbọn. Wẹ, Kuki, kọtiẹn, wa na wa gue wẹ okhuo na ghe ọ wu nẹ. Ma na ya mwẹ burial nọ, wa nọ ma wu, ma na mwẹ burial khẹ. Sagbọvo, wo ba ti di, u ma khama Sagbọvo. A ebe ighe burial ni ga ya wẹ happiness. Ọ wa na khama imẹ Sagbọvo, ọ wa na khama imẹ wẹ, ọ wu, ẹ ma na mwẹ burial, ọ ma ye rre agbọn, wa na gi ma mwẹ burial. Wa ma wọ na vbe ubi ẹ te ya ẹn ghe ra hu dan nọ. Ghe vbene ọ ghi ye ẹre na. Iye ne ọ ghi si ọvbehe hia ne erha ye ru. Iwe deba ya gua, rhunmwuda uhunmwu, you be bad dead. Je gie a rrie owa. Na do ye egbe viọ emianmwẹ. Ọna ma imẹ, okay. Wa yan nẹ, ni kita ya fi ba. Je gie a kpa. Ẹo, Uki ẹzẹdẹ gbe okhuo, ọ vbe wu, mẹ gbe ọkhọkhọ nẹ, mẹ vbe gbe ikita nẹ, I ma ya si efua, I ma ya si efua. Otu a sẹ vbene ọ ka ye, otu a sẹ vbene ọ ka ye. Ai! Ọkpẹ ni vbe rhie isi kusẹ, baba. Udu yan gbe. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. A tua oghian ọmwa, I lele a rrie owa. Ọkhọ ne miẹn udu na gbuẹ rhunmwuda udu wọ gbuẹ. Unu iyobọ wẹ si ọ lọghọ. Wa wu ne ima ya si ọfua. Why you dey laugh now? Begging there. Pretend that when you come out, una don comot. Una no dey here again. Una don comot, una no dey here again. All right. Dem don move now. Action. Ọ ma mudia. U ghi a dọ iruẹ kun. Eni vbe da yi sẹ bọ. Ija. Wẹ, ẹni mẹ na mẹ ti wẹ nọ. Wẹ, a da yi khọ wu. Wa. A tu wẹ yi khọ wu. Wa. Wa kpa wa na re. Vbe iran rre, mẹ iran vbe iran gualọ. Ẹ wẹ. Wẹ iran vbe iran gualọ. Ẹ wẹ, sokpan ẹ nọ ye je na. Egbe ne iran mu na do mẹ iran vbe otu si gha. Iya, avbe wẹ ne na gbe viẹ. Wa ya emwi iran. Wa ya emwi iran ne iran mu orhiọn sẹ otọ kherhe kherhe. Ọ da egbe ne iran mu ne odẹ. Vbe ọ rre uwẹ unu na, emwi rrọọ vbe unu khian. Ẹmwẹ ne u ta ni, vbene u khian fua. Ne imẹ ya rinmwian. I think you're going to need that one. All right. Let's pick it up from there. From Oru Onunukien. Action! Emwi ne wan, I do mudia, rhunmwuda I ju ugbo. Vbene a na miẹn wẹ tie, wẹ, sorry. Vbene a na miẹn wẹ yan tie dadada mwẹ wẹ, Ọsẹ ọghe ẹsọn, u mu uwuki, u mu dada o. Ọsẹ ọghe evbare, u tie Osato, lẹlẹ, u mwẹ uwẹ ni ta na bun na dẹgbe ziẹn yọ, I ma rhie agbọn do miẹn ẹsọn, I ye ugbo ni, Osato ma na ladian ne vbe owa wẹ gia rrie ugbo, uki, mẹ ne uki vbe lele uwa. Ọghọ wẹ erriọ egbe ma rran irẹn, erriọ fi erha fi irẹn vbe fẹn, erriọ fi irẹn mu, ọ ma kan mwẹ vbe eke ni rrie, I ye ugbo ni, I rre emwa. Wẹ mwẹ na na wọ wa. Sorry. Ọ tuẹ o. Mẹ ya rrie evbare, wẹ a vbe nọ vbe, u vbe rhie ọ da ne egbe. Tragedy. Ọmwa dọn hin. Ọmwa dọn hin vberriọ na, a yin vberriọ. God forgive my sin, ya nọ. Isẹ vbe ya vbe owa vbe na wọn. Ọmwa dọn hin. Ọmwa dọn kakabọ, a yin vberriọ. Forgive me. Isẹ. Isẹ. Ọmwa vbe ya rrie ọghẹ na vbe owa. Ẹ gidi rọ.